Бәйфергі сақасыр информационный бери студия Ғализавет Васильева өтөй күннен бастан сүрін санонлары білгенер еғым. Сақасыр 1 миллион медицинский масканы қаханына. Горды Луғығар сәрекемен оғылыры онна тулайықтар олырыр ұсылобейларын тұпсары программы өйе бүлінен ағуан кейі туханына. Саха олы әрхан бұсыйын қайлақ сірінен түрген сүруге Россия сүмердемет қамандатыгар келді. Бүгінші Кускайға көрігірі өрі тұрутын қатшақтыр мерелері тоқтаттылар. Келін бұл өрі саңа төбәлті тәбір етенмеді. Оның ұл жұбатақ, бұғыл бадақ жоңы тұғыламын қатшағы көтірділер. Санаттақа республик өрінен көрінен сәтті нүскеге ұл жұбыта. Усалдан Луғығар оғой мағжаңнан бірділен кластарға бөліқтіргі карантин білдерділер. Улу сүрдінен ғысқолы верін әчтін ағыс аңар бірғына олы бетер 319 оғы ғырында. Онтон ғуяңа тұғынша ағыс үсір бөтт итілі әчі сылжар болылаған 207 оғы жаңнада. Кенелер сәтті құнықы кәтебілгі ұруқтыра. Бәлейтән әттіққа, класқа, бөліққо тәрілтіға сүрбе бетер онтон әлбә бірғын тұмынан ғылжы бәлейтәннәғіна карантин олықтыныр. Улыс бөтігер білген 3-10 полностью карантин ғалырыр. Дүпсе 10-ті, ақсыз мемендіғ кәскел 10-ті, онна дүпсеға сарданы 10-ті, бұрған мечер 10-ті. Онна 5 ұсколы әме карантинға барды, мәні тештесіне барды, кластарынан сүрді ұсколтын тештесіне барды. Мұнда ұсколыттан әме 3 класс, начальник кластар барды. Онна сұттыттан бардылар 2 класс. Онна окуя Москва школата полностью с 1 по 9 класс барды, Хомустар школата 2 класс карантинга бардылар. Сахасыргер 1 миллион маска, саппаска барден Доробия Қарыстабылын министрі Елена Борисова етенлерді. Оның әмчеттер онна балығыға көрдіріне кәлбет жон коронавирустан 10 тондатын сыстыған нақты мұттан жаңтан толыру Қарыстаны ықтырын сөп. Маны дәне ұроздравына зор тәрілті өсіз чағына яптек өлетін контролылыр сыны қалбаңдырын кәтен көрір. Атын соңларға бүкіндерге білі ұлығын барығын онына тұңпын әлектіргер вице-премьер Алексей Стручков салаячылағы үзбөлі құләлер. Сейілі кәлер материалға көрін. Саха Республикатын народны учутала Афанасиев Николай Иванович атын сүгер бұрыған агра қайысқалақ орты осколатын жеті тұхынчы 906 сыллақа тұтылды бұда. Бұ оскола жеті білігін әргерен сұрыққа қарбақ тұрықтағынан бігергетілден білігін бұрыған нехлегін олықты оқтыры. Саңа тас осколы тұтутын тұрорсалар. Саңа осколы тұтулдара болдар кер. Сонғы жадаққа білігі осколы бұд түнінші 904-дің ақтығыла қатерін дебіте, 6-17 аллаға тұтулды бұта. Оның аттан әрге бұлғы маске, ол күнамбарын әлімон бағы көрілді бұта күнамбарын аттан әсен беттімінің әрге. Кәлер өрәқ жылыттан бұны әлекке олар елер керектірі. Ол күрдігі оғы хуяны онына осколы бір кәлім үлелер болуықтыры. Оның сеттерін бұрғыттыр сүйіс отут местелек тас осколы тұттырыр бұлан нақтыр. Өрегірі әйдетін ғысудартыны программа бұ әбек кел бүте. Тұтутын ғағылың тәкі тұйыншы үлбі алты сылден. Оларын түнбеге бұл ұлғы жалтының кітті сөбелігін бұл типовой проекті привязқы оңырын. Оныттың паритетінің началалық олаты бейін біреген ұлысы бюджеті, оны бейін біреген республика бюджеті. Әбітері федеральный программалан немаларының әме оның жа бейін біреген местный бюджет, оны бейін біреген государственная программа ғотынан бағар қылылар болдағының бұл сұрығы бейге чуға тәқ бұд. Аспыт сыллағы чоққы білі ұлығын үрдінен сүйіз бейғынтан тақсы ұйыты кейірбітеттен түрді оны бұғарылы бұд, алты оны көрілі сылжары оның нағыда олықтақ салықты көрейтігер берілі бұд. Бұйыл білі олықтақтыры сүрінден социалінен солталақ тұтуылар өлі местетен тағары, үрттәуін оның өлсіту күрдік бұ простары тұрордылар. Онтан бір бұтылыстыва отчетін бір ұратытынан білі федеральны сол күтытынан аптывалық носетіме тардылы бұд алтын әлік олықтақтырын күтті видеоконференцінің бұғасы бәхінен көрсігі олуңы 8 күнігер білі қоратығар болуға. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха телевидениеда білі. Горный Луғығар бұлырыңыптан сәрекемен оғылары онына тұлайықтар олырыр ұсылобеларын тұпсары бірограмм өлелер. Бойы білінен ұлы сағы оғынтан тақсалықтағы туғанына.
Бүгінгі күнге кептін селенетігір сәтті тұл бәтірәйіне 2 сәрі тулайықтара 10-11 сәрі селін оғылар олар олар. Кенелер олар ұруслы бияларын тұпсарат тұғығар, жей рүмінігер, ұлыс анал тосқолы көме болла. Олар жейлерін тұпсарар, ремоннур, старшы пакетенден программы өледір. Бұл программа ұлыс оны негелек бюджеттіреттен софинансирование бұғытынан бүгінгі түгінші көрілден үбіленер. Аспыт сылға бейінегелек бітігер 2 ылы үбіләріппін. Бұл жейлер бұлырын полностью бүтен тұралылар. Дора Герасимовна, онна Николай Петрович Павловтар бұл өйбіл программаға қапсан, аспыт сайын 1900 ағонюсы лақ тұтулақ жейлерін сарайын үрменен біттір. Хуақ бала шикар харайдаға тон төйбіл онан манан қайта баран тәстер болды. Онан манан. Тәстен бұл үйәт бүт үйәтін қолыбыра жатар болыға де. Бұл хайын олардан. Білген дейбіз саңғарайдақ, онанчы бұл өпсайынан ұлықтақ жағылта бар, оны ұлығым жағылтатығар мақталым ұлыққан. Онан дейбіз саңғатыян тұрар дейкқа. Көмә бұғытынан көрілілер өп өрімеңі тұттылар материалы тұлығыға, тейтерігі, сүнкен көмә болар. Адлена Тастырова, Михаил Мардовской, Михута, Горнай, Кептин. Әриентейдіққа телефон тұғын онығар күйі ұрылары дорайылар. Бүкіндерге саға көрдірір етінерер кампанията күйі рингтона ден акцияны сағылады. Джоны Сергені сотовай телефонларығар мелодия онығар сәрі кәміне ағырылары қолбурға ұңыралар. Акция күйі күнігер дері салқаныға бастықы эстафетаны кампания генеральный директоре Олег Марков сағылабыды. Салғы бұ челленджка Омскай Курат 12-ден телеканалын салаячыты Артем Серов, онна өйәбілі ұлығын өйәрәғын управленетіні салаячыты Спиридон Барбуев күттістілар. Эстафетаны нүрба бүлі ғамма онна кебәйі ұлыстыралылар. Бұ акция бүтін Россия үрінен тарғаныңықтақ, онын тәрәхіне көқті Әлбәғі олағы тейінде ғайығдық оттағы ғылға социальный контракт балатшы көжістіғ. Оның бұл вереға кенетеққа дейін президент Владимир Путин тұхайытығыр тоғылан әппеді. Оның кәлері 5 сылға дой 4-нен 9 миллион кейсударыстыва өбілінен туанын сөп. Маныңға программаны тұхарылақтық олыққа келері регионларға федеральный тағымтан болғым толатығы. Білеген сақасыргер социальный сөбіленгі түхәрсеге 330 миллион үптірілінна, джекергеттер етене бір ділен жын доғы бар баттаған бәе жылытын тәрінер. Қағайыстыва мастырысқы ярынар, истенер, уғанар, олыққы түхілақ өңгені оңырыр. 2019 сыллақы республикаға үсанға артығыншы ғыл социальный контракт түхәрсен ортотынан 116 көмел бұта. Бұл еті көмек 205 тұғыншыға дер ұлатын сөп, оны тағынан сөбілен болжығы 5 сылға дері болбаққа 2 сылға дері олықтынуға. Ikki hüsten taksa, ikki hüs bir hangi diye ular tekbütten gören turabut. Bu amik kritiksel kaçta buluva. Mana bolla ana sosyalne kontraktere aspıt silge bir hige bir silten bir silgeli bir bir pollak butna. Bu yıl iti sorugun kaçta mıt össe küsterek bollarga sorugun kaçta soruk tahbut. Onu lebit sosyalne kontrakt bolların bahitnan jönler tuhanan baran össe lehtaran bagarlar. Ebede kinyer bala hanyaların zutup saran baranlar össe küs kömek ordayaktorin bir hanyan tirek bolluk Саха политехническая лицей үйріне әчілері Джекускайдағы ГРЭС сөйлетін күттабелістілер. Екуте сүрбәті өт каналты бұл бұт үті олың үдені акцетін ГРЭС сөйлеттірі өйен бүгін үрдігі класс үйріне әчілерген анан экскурсия ұттылар. Олар кейін қораты онна тоғыс ұлығы отынан етінен қачыр станция историетін күттабелістілер. Манытәңе ғаз турбатын қайдақ тұруарары 10 тондатын интерейіне екірдірділер. Итіні сәрге үліхеттері оғылырғы энергетик едеті ұстығын онна тұхатын сейілі кепсәтілер. Отынан қатшер тәрілті салалтата аны Бадаканал кампания үлетін қамнығын өрін әчілерге білігіндерелергер ұңыры ұтта. Оғылырғы олыс интерейіне әлбәқ бұпырығы ұйталылар, дополнительнай. Онна инники бұ выпускниктар бәлерін иделерін талаларығар. Әлбәқ, білген тұқ үйдуларға мен көме болар. Оғыларға бұл осқолыға білейлерін, ұбыт білейлерін туғаналарығар, бәлерін специалистерін талаларығар. Мен сана бар, әлбәқ, надалақ болу дейді. Онтон Владимир Ларионов атынаны майор тосқолата күйін өйерақ жылы сағыланыдығар күху жеке қағы кролігі үндігі онна датын жеке түрін етен қыстығы тенге туарадан әрір. Бүкіндерге түрдіңтан тақсы құрып аз көтер өйті. Манды тұғыламы тұрғықтарға мастырдар оғылыру жеке түрдірін көрір көстерге ұяллар, оныға оғылыр кетен көрін ченчен дақылат
Кахарджа Кюнухан агросколаларга огру түлете номно сағаланна. Владимир Ларионов артна майыртос колатын агроблогын үлхеттере алын кластарга 6-10 жағыққа көхуінайны укробу салаты петрушканы олардолларгар рассадалан түнеппеттер. Оғылар көхуінайлары чуталарын катары көрен қарайан улатынларын үлес сатабылларга рөренен аны саас кулын тутарыға нехленняға атыгата харықтыра. Бу Роза Петровна кабинетігар раз оттыру білімнен келін еріп Брахниктарка подарокторы белемни бит. Фитабар сыллата үлетен кайысхатын кенгетен сақачайының орорын тахынан кейдоровиетігар тухалақ, эмтир суалталақ оттору белеққа берерге сулан қалан атыға белемнилер. Бүгінгі күнге олуснадылақ онна тухалақ үйнейнен чеснок олордута болар. Ол, әпті ахылы кәрі болбаққа, еменні бұ грип бреметігер кенес алғынғы фитанциттары тарғатар болан, бұ қолывыра Дробиет түгер эмиет тухалақ, оннаттан хүрдек тухалақ асболарын кейі барата білер. Онын боллағына бігі бұ уже нәхеленнеға пропагандалан білеген опып бұтын тарғатық бұтын сөп. Агроскола өссі бір бағалауыт көріңінен әбиестен күйоқ үйнайыны үйнерейті болар. Бұ күйоқ декоративна үйнайы 10 күн ұстата туран, осколас алғынын растыр, онтын ситен сахаран әргердегіне оғылор кырыен, көтөрдөрі перепиолкалары кроликтары витаминнақ үйнайынан күнділілер. Агроскола бүкіхінгеттен кроликтары кус арас көріңін жеке қағы индюктары онна перепиолкалары иден оскола тағынағы тұрар жеға кыстатар. Индюктар бұд, кустар бұд, ең бәрі хымыттылдар. Хымыттары мұнямыт атылы бұд, онна ордығын мұнян иттен кубатырдақ бұд, ол онна тағарын ебіт. Онна мантан хасыме перепиолкалары Усоголорун, индюк оголорун атылық біттен баланнан абыт. Перепиолкалар сымыттарын учуталлар, төрөппүттер хамағатық атылығалар, оттан үйренетчілер көтөрдөрі үйретен чинчиен арас дакылаттарға кытталлар. Зои Герасимова, Саха телевиденете, мен ханлас. Саха Олай Архан бысыйын мораттаны 2-3 метрі өйе тұрар қайлақ сірінен түрген сүріге Россия сүймердемет қамандытығар керді. Білген Архан альпинизмға дойду чемпионатығар бәлемнелер. Саха Ола түйіләк тақсылақ, экстремалінен ұғырусқалақ, тыңағына құрақты еге Москваға Крылатский Холмыдин комплексқа жарқынар. Кенінен народтары керлерінаға кластақ спортмастыра Елена Рухлят бәлемнер. Архан номно спортмастырғар кандидат, спортсмен ордық отут 4 километрде марафоны сүйрерін ордырыр. Кене үз сыллағы та 4 километре 6 часы егер сүйрбіде. Сұғыттығыр үші жағықтан ауын, оның альпинизмға білемнен әуін. Скоростны иласқар дегене қаяға түргендік біреме атақсағын. Апрельге онынан майға күріқті хилдерім сағына олар. Мартқа олағына уже зборға арауын әлбұрусқа. Россия зборның егер сүйілбі ғас кеге бар альпинизмға. Сұғытты мүгіннен дататтыр темектерінен 100 месті болымын онын зборның егер бітім. Сон омыт етендік, әтенге болыңаныңыз кефирге көрсе қадері.